sampai hamil itu ngira aja kamu. Yang mas, ada ko nakalisi di masak tulang mani, tulang roro, ada ko. Jadi secara subhan ako, kalau ko manong to, nyari bisa parah. Oh iya, tama. Ayo. Jadi buti, karena tapa saya ada naing di sokalahon, do bona tulangon naing. Jadi, berapa masuk mama teh raja nami? Oh, panggilan nami, ngau do kena panggilan nami. Ro na beben. Oh. Kamu musiki? Musik, tunggu kamu, wah.
So ini mah para pengatur na raja nami. Na parjolo tulang nami mah bona tulang si hoping. Para kimo parjolo so raja nami. Padua muse na beban. Padua mamu raja nami disat. Asa lo mesti mamu? Oh gabe. Muse si hoping na beban. Na beban mah. Baru 2 hari na beban dah. Baru nakiningan gula-gula nami sebajukot. Masuk kamar raja nami papahan, gabe jala horas. Puasa tamami kotamu raja nami. Gabe jala horas. Satokki namang buru. Jolo marsi renggeta johami akka dihorong ni hula-hula muna namar dongat tubuh. Boha akka raja ni dongat tubuh. Di harorota, di jojo ni amang buruta. Asa taha-tahon makka muliateon harota nang songoni akka siluata dos marwata. Muliate di hitana marangkialan ni perkelingut tahun. Takas doho boto hami parjulu do na parjulu parpudi na parpudi hamudo naik siahan tu nyon amang borut taon pasatay matu kamu pangiduan nami tabanion molo parbuai bir saya 5 katao masudebe kamu sakita hula-hula gabe jala horas raja nindongat tubuh dos marwata raja nindongat tubuh Maulate ma ditu hatta maulate manang dita salutna tarlumu bima dihamur raja nyamang buru nami marga siringo suang songoni keluarga besar digokko jojo muna rodo hami madapoton hamu martongani bagas di tongani puguni alamam muna hipas dohami naro suang songoni hipas dohamu hudapot tami jala dadan nami marlas niroha di pertua ni iboto namion ubah kami do songon silua nami ima eme namar ludu dohono nami matutu songon hatan nama 2 asa marludu ma panggabean marludu ma parhorasan dihamu saluhu na poparan ni raja nyamang boro nami marga siringo pasu-pasonnya mata namar 2 de batama huti-huti ni akana tulang mi imamar eme namar ludi asa dohono nami masongon hatan nama 2 asa pirma pokki bahul-bahul pasaloman pirma to dimuna saluhu na raja nyamang boro nami tarlubowi pinopar na boro namion marga siringo jala julu-juluma dalan ni akapas samotan Matutu. suang songoni dihana tahatai di tonggo raja nabudari amang boro asa unang gabe lalap aset torhatop na tahatai sian hami bona tulang tuluma ulos Gabe. suang songonian nong alhami do tong bonani ari tong ma tulu ulos jadi nahudok asahwa peh kami hupasatami uloson tarlumobi sian hami maju parjolo bona tulang poparan yo putogu ido ate amang boru Oh tulang. nah molo bona tulang pasaton ulos siap poparan ni oputogu salutna hamu mama akor raja nyamang boru Gabe tulang, gabe tulang. Gak tuh siapa naik? Jema. gabe jela horas bere Kapas dulu tulang. nga amang permusik nami asa upasatami uloson asa manggonggom na ulimon manggonggom na denggan di pinopar na borumno bedamang musik na ubartusi pasahat
mang permusik nami. Huduti hami raja nemang boru. Pamatulang. Asau nang marula-gula kan nong. Alahami do tong bonani ari. Marhitei huwak kami do ulos panggabei ulos pamasu-masu. Asama masu-masu amatta debata di sudi hamu pinopar nina boru namion. To luma ulos yan hami atur hok kamu mahapi akan na raja nemang boru. Senggijang kamu dah. Senggijang saya tahu mengaturkan senggijang. Ah, masuk kamu saya. Ah, masuk. Bisa. Senggijang kamu dah. Bukan nyari kamu. Masuk kamu. Baru. Bukan nyari. Manang na borut tak saya. Borut tak. Oh, ngalaku borut tuh. Kamu mana marah-marah gitu? Tuh emang hobi mah calo saya dah. Gimana mah? Dosro kamu akabe bere. Oh lo. Boy do sen di majal al sabonane ari don. Boy. Boha ngadu suruh kamu namang buru? Ngatulah. Nga, amang permusit nami. Asahu pasatami ulos pasu ulos sakoton tuak kabere nami na pinupus nami na buru namion pinopar na buru namion. Bedamang musik na parsus. Maso pasatami tu dong atu nami jolo husip puli ame johatani ulos nahu pasatami tu hamu akka bere nami seluk nate amang boru. Pamatulah. Jadi ngadi jalo hamu jala ngahuape hok kami ima ulos nagajang ulos sitoro Prabu. Dohonon nami ma tu hamu pita nami tu amatta nomor 2 debata di ulo tasadarion ima parsaruma tuani na boru namion. Dohonon nami ma songon hatani nama tua asa gajang main na barita gabe gajang barita horas di poparan ni na buru namion di hamu akasudu na poso. Suang songoni di ulos si torok Rabu torok maribur matutu pinopar muna terlumobi hamu pinopar ni na buru namion elek nami tu amatta nomor 2 debata asa sakko nauli sakko nadenggan jala hupatulu hamil udah kok kami masongon hatan nama tua asa pinatikon hujur di topi ni tapian tu dia pe hamu salu nama ngalaka poparan ni naburu namion tu sima hamu da pota persaulian nang akka pasamotan songonima san hami bona tulang bona nyari hupasatami ma partikenot tudong atubu nami korai hamu ma rencana yang baru Nabebama. Tuan besro hati. Jadi perjolo jo hati. Malah tema sah sorot Tuhan mereka hula muna. Pamatulang. Di panggorau ni nak kening takas tu itinangi hom memang. Ale song ni ma pertikia jo kerja ni memang borudah. Tung sola mangulo tu sami mana kulit. Molo pitu saya da farmasuk ngami di bawah pason. Molo 2 be panggorau mu. Las marhamu. Pelias tung na soma jarro kami kerja ni memang boru. Asal wala pata jo. Nang namang orui las niro hadi hitate kamang burda dokter bereda doka lekote arong ketik ini so pasaramu jadi nakaring ngadus niro tatulu ate
Saya dalam mahu beredo ibotom. Dah bereda. Saya muse tu na boruni na borkon. Saya tu bino perri laiku perpokok jengkol. Tu surah mulai. Kamu termasuk Tidak mas kamu terpa dulu. Termasuk. Sokko bere. Dongani je itu, dah. To katikinan nong pasrah marong doro tikini. Ima. Sokai botol. Bah, tole. Par musik. Saya mau musik itu. Satu kejo permusiknya, satu kejo kerajaan emang beruate. Wah itulah. Mulai tema di Tuhan, ala desod dohami salamat dohami nat tulang nami upung nami, ima napuna saya bebere marhitu puswandi, rak dohami tulang nami si hobbing. Memang nak indus durhat taka kita setara hula deh. On adong tersendiri ku sejak ka radeni kita hula sudah sabar jong dah. Isa maupung. Nah hataham majo setarida di hararam. Sojo sakit. Dang. Ida hatani buah poros pir bisa tersendiri. Ini nama atong mula tema diberi nami marga nebeban. Jay songoni madihamu marga seringo-ringo sa luuna. Tung peholon boras pir nabutar nawa kamang inang salu namu. Balas marhamu songoni masih dokonokku. Saya ada khusus tok. Ido, ngai bagak berkonsep na. Jadi, nah. Ido. Ido. Songono namang baru. Ido. Sadado elek nami sadado pabenan nami siya dua harorowan. Ngauli roham. Yolo. Songono namang beruda hami sanak kalau hulama katulangmu bohama uli dihamu dengan nasa kami. Unang alani sawatik alai sangir surang sabalang. Hata nami nak kepadohan nami asal nondos rohamu dada. Sada madi lek kodo akai botona. Sada mana dilekan para pokok jengkol do akai botona. Sada madi hamu kabere nami tubuni namo dingon. Bohamang beru. Unang pola jua. Unga le dang beruda sama lima. Gak siap kita. Gara deh kamu. Unga be. Unga gara deh kamu. Pada nami baca nama partisipo. Arwe, petejo. Tolema, dos nero hana gani. Ino ngai si bebere om misane nga. Nga bekan. Terus sama pada nami.
song ni mata emang baru. Ano tulang? Tu song ni penang na bu pe tarpatu paham akka hula-hula. Song nulus na gajang istoro rabu. Maktami akka mi tutu hatta na bese sa gajang barita gabe. Gajang barita horas dia muna di pudian ni nambor tulang. ko. Tutoro na pinopar mo tupakon dito hatay. Matu. Dono nami sok kata ni nama tua. Itoron inakana, toro ratinga, mangihu baru bulunga. Toro mahmuhahana, toro angin mangihu menang boru muna. Matu. Si manang kami rata emang boru. Gabi jala oras tulang. Pasat time matu amuna. Gula-gula nami. Papa. Nama. Mulai ate mari tuhatta, mulai ate manang nilulu na toropor. Ala rodo sudia ka keluarga muna mga pasu-pasu. Anggia matong tujulan na riyon. So ni do ni badan, so ni do ni todi, majako nang todi muna dia ka pasu-pasu ni ula-ula muna. Nasa na marong di roa dia muna. Nian bolo ni lalado tutu para bonding ni na boru namion. Bolo so na mado mulai ate metu hatta. Torboy no ni sipul di bayan na sida. Sa di zakko di batamon, di ba di siya muna dia dingan na pinaradine. O Bartusima muse di parada dotta. Taringot ulos na si benon nami. Sadama di helakku. Do popo kurapa mahal hiya sudi. Dohot sadama di berekku sinaga. Para borgang. Do pariban nada. Sadama muse di tubuni naborukon. Si burian ke manang nasi olo. Songoni make. Songoni masih do onok kutuhita sa luna. Ora tulang, ora tulang. Mantu dia pita oke. Amang perlu robosi. Bam magodang na Bartusi. Robay kam julos nambot welana. Ngapain aja nami? Jadi mau latih mah di tuatai mau latih yang dia pun raja nami. Di dong binam muna, aku ulos sakut tu akka geleng muna raja nami. Dang terbaru saya di pabenan. Saya materi bataman boros itu muna. Di pas na toras na mula ke raja nami selalu muna. Raja nami, paringga kamu mah berisa mu raja nami saroh kami mana bono bahamu raja nami. Paringga kamu mah perjong-jong. Jadi dihita Borat ya. namar dongatu. Ala ronin na hatani raja nemang buruta marga siringo nang ronin na nasida manomba hita. Boha, busrata gabe jala horas. Tatur mabarisata. Soalnya mah raja nami. Amang permusi nami. Ala neng ron mah manobo-nobo hulu-hulu nami. Sabay memang nau partusi. Bang amang.
sokoni maraja nami. Bisa bawa ni umna meredupuk kamu raja nami. Bali ya semai nang nama pala pauti kok kami. Tungi de mana boleh terpatu pahami meredupuk kamu na ula nami. Angkia matu pak materi batong tipas na toras namu raja nami. Sokoni ni nama itu baru nami. Tak sudah puluhnya sesakop Bali ya. Tak sudah nami raja nami. Ya apa beren nami susah dia. Mau tuh susah dia pe. Pak tuh hatai mana bang koki pas-pasuna. Sokoni berada raja nami pedon nami. Butima. Waduh suruh hatta mengelusi di hatannya Mang Burta. Jadi mulai tema tutu rajanya Mang Buru. Di polling like di polling Sirikalang polling. Like ya bos, like kamu bos, like kamu bos, like bos, like subscribe bos. Anggia matutu tujulan narion diakka ulau muna gabe mana nulula muna sinur manang pahapahana muna tangyang nami tua amat debata sai dapok mana nilula muna jupa mana ni jalaha muna dohonon nami ma songon hatani nama tua asa dihutur dak kadaka mada buebeng-ebeng nungaro hamu marsoba tujulo nami akaselu nahula muna amatta debatama namangguki pasu-pasuna sikka ni nabine munai asa dohonon nami mamuse padua halihon hatani nama tua asa binuat menati baho binama itu saleang horas mahami selu nahula muna nama jalo napinasa muna tugadana ma tujulan narion sikak nin pinasa munai rajanya Mang Buru. Boha rajanya Mang Buru asal si pulihami. Arong do penang sidohonom muna rajanya Mang Buru. Arong do penang raja nami. Gabe jala hora. Tahu mak pergor-goran neco. Perjabaran ni ulah-ulah tahu. Siapa aku? Shopping. Jalo. Dihorong ni bonanyari do nate raja Mang Buru. Ilo. Bona tulang buruk bonanyari dari raja nami. Gula nami na beben. Na beben. Nama perjabar tu amur raja nami. Terlemu sanji dua. Dus marohat tadi. Setawi jamang Buru teh. Ngasa apa-apahan ya teh. Mula teh mak disodo tulang nami naking lubat teruan napuna saya beber. Ido nyod dina tulang nami napung jakonon. Ido. Sikok memang Buru. Ido songoni mah. Jadi ala hugorau kami jala hubo kami nak dongas sabada nami datu parulas doho sima berjalang baik kamu jo rajanya Mang Buru. Oke. Poparan ni opu datu parulas doho sima berjalang. Jalo budi. Jalo hamu. Dongat tubuh na be boy do majalo. Jalo. Boy do berena majalo. Jalo hamu. Suang songoni tudong asamudar nami naibaho aladong doson suang soni jonok parhudul lamuse tutongani bagason amas Cindy baik kamu jo jabari dong asamudar nami naibaho jalo amas Cindy Aso nama masuk gimana? Itu apa nih gua ramuna? oh ido gabe jalo harus do surata ala ugorok kami do nak ngeraja Mang Buru Orang masuk. oh gabe jalo horas Nah, jadi buah Mang Buru si puli ami mah gabe jalo orang raja nami. asa tasi puli ulah tahun tinahu munal tio bina tu panuhatan pedamang si tio tioi las padomu ma tu hasat Paham. ora Hujau hama
muna dongan hutan nami estem saurma tua. Raja Nani Dapot, Raja Huta, Sian Pokok Jengkol, Raja Raja Huta Sian Pokok Jengkol, pemerintah setempat, Panggulani Huria. Sautik jo, sautik. Adong sautik naik. Ilo rapak ido non. Oh,